Afwan Nabuya, saya ingin bertanya, apa hukum menelan batuk berdahak ketika kita menjalani ibadah puasa? Bismillahirrahmanirrahim. Permasalahan menelan dahak, hukmun nukhamah wa mithlul bulugham fi tafsil idza wasala hadis zahir wa tala'aha batala saumuh wa idza wasala hadul batin fa tala'aha fala yubtilu saumuh. Ini permasalahan menelan dahak apabila dahak atau batu belegaknya sudah sampai ke haduz zahir sudah sampai ke lewat kerongkongan sini, sudah sampai ke zahir, maka apabila dahak inilah sampai ke zahir lah dalam mulut batu belegak ditelan, ini batal puasanya. Bukan batal puasanya saja, kalau lagi solat pun dia puasa dan dia lagi solat kena batuk. Batuklah dia ketika solat. Ketika dia solat batuk, maka solat dan puasanya batal. Menelan dahak baik waktu puasa ataupun waktu solat, ini batal puasanya. Beda halnya kalau masih hagul batin, kalau masih hadnya bawah batas batin, belum sampai ke haduz zahir, batas-batas zahirnya masih di dalam kerongkongan siko, lagi gadang. Kalau ditelan belum sampai ke keluar dekat mulut, itu tidak batal. Tapi kalau lah sampai dekat mulut, ya dekat haduz zahir, ini batal puasanya, menelan dahak. Batal puasa dan batal solat. Menahan dahak ini bisa membatalkan puasa dan juga bisa membatalkan solat. Allahu a'lam.